Tere, siin Uhna TV ja minu nimi on Risto Kongi ja täna me oleme Uhna koolimaja tiigi juures, kus asuvad õpilaste istutatud puud. Ja vaatamegi lähemalt siis need puid. Siin ongi Uhna kooli õpilased on puid ja istutanud. Erinevad puid. Siin on igas sort, igas suuruses, igas vanuses ka puid. Et, et see, kes siia istutab, sellel on pärast hea tunne sellest, sellepärast, et ta on siia oma puu istutanud. Ja nüüd vaatamegi siis lähemalt. Et seal on need pildid ka puu külles, et lähme uurimegi need lähemalt nüüd siit. Nii. Ja nüüd vaatamegi. Üks puu ongi siin kohe meil, et uurime seda, mis puu see on. Mis puu see võib meil olla siin. Direktori Anne Mäeotsa puu on see, tema on selle see istutanud. See on Uhna kooli direktor Anne Mäeotsa. Nii, ja nüüd lähme siit edasi natukene. Siin on järgmine puu. Mis puu see on? Harilik tamm, Quercus robur on siin. See on üks selline puusort. Ja nüüd kui lähme edasi siit, siis näeme, siin on kaks põlsast veel siin vasakul puul. Et siin põhimõtteliselt on kõik heas korras. Kõik puud, kõik asjad on olemas. Koolis on kõik vaatamisväärsused olemas. Kooli tiib, koolimaja, staadion, väljakud, kooli aeg. Kõik asjad on siin olemas. Ühesõnaga, et Uhna on tegelikult normaalne koht, et andke kindlasti meile nõu, millest võiks veel teha videosid asju. Nii et kohtume sinne siis praegu, minu nime endiselt Risto Kongi, vaadake Uhna TV kodulehekülge Facebookis ja ka YouTubes. Ja nägemist!